Reit, ni'n fyw. Sori, rwy fi ddim yn edrych ar y countdown eto I unrhyw un oedd yn gwylio ar Twitch. Sori am hwnna. Right, so... Human Fall Flat. Hey, shwmai Kieran? Right, rwy fi ar lawr lwy fel cwbl o levels o'r Steam Workshop. Ond, rwy jyst wedi sylweddoli heddiw bod nhw wedi... beth yw'n release mewn Cymraeg? Rhyddhau? Rhyddhau? Yeah, rhyddhau level newydd, actual. Like, actual official level. O enw fel golf neu rhywbeth. So, sa'n siŵr os ti guys eisiau chwarae y lefel hwnna cyn trio rai workshop neu... Yeah, sure. Yeah. Yeah, cool. Pryd ti'n drag y fi, James? I ffwrdd o'r McDonald's? Na. Cymryd fi nôl. Fi'n yn y gyn. Fi'n meddwl fi'n y gyn. Shift tab. Yuck. Right, okay. Ble mae'r levels? Levels. Okay, rwy methu gweld yr actual level hwnna, the new golf one. That's not there. That's sad. Oh, rwy fi'n gweld like little thing ar Steam, rwy fi'n dweud bod new level golf. How do you get golf? Ydyn, allan neu? Yeah. But how do I get it? Just dweud new level golf is out now. Download golf for free. Where? I don't know. Right, let's just mynd ar un o'r workshop ones te. Right. Rwy'n hyn yn un dda, rwy'n meddwl. Wel, rwy'n edrych yn dda. Cofio'r TV show Total Wipeout. Yeah. Oh, wow. Grab off the... Oh, I see controllers. Sorry. Yeah, it was on the... Sa'n siŵr sut mae'r actual level hyn yn fel. Os mae'n unrhyw... Os mae'n da neu unrhyw beth, ond... O, fi wedi gwmpo. O, mae ddim dan mewn chi'r dechrau, a ti'n gwybod o. O, hwnna'n good. O, na, really good, just... Mae'n band yr ochr. O! Let go! Right. Ah! Oh. Oh no. Oh no. Oh! Oh gosh! Oh no! No! Hey. Fi'n cael ei gwffio band eto. Oh! Oh, hwnna'n lwcus. Rwy'n just wedi glanio fan hyn. Yeah, we're being... O, person nesaf wedi. O, ie. Ah! No! Oh no. Oh. No! Oh, come on! We're literally in step. Oh no! Too early, yeah. O, wedi crasio. Yeah, Kieran, mae'r echo oherwydd mae fi a fy brawd mewn yr un ystafell. Sorry. Ni angen just... byw efo hwnna, rwy'n meddwl. Sa'n siŵr sut I... Oh. Chad.
A ni ddim yn clywed ti, Rhys. Mae'r sensitivity'n rhy low ar y mic. Oh my god, James! Oh my god, mae'n mor bouncy. Ah! Aww. Fi eisiau mynd dros yn ni. Alla i gael gwahoddiad arall, please? Yeah. Ble ti? Rwy'n methu gwahodd ti. Hey. Hey. O, nawr y gallu. Yeah? Ydy'n gwell nawr? Sensitivity? Rwy'n methu na. Troi yn lawr. Troi yn lawr a little bit. Na, ffordd hwnna. Halo? Troi yn lawr i 30? No, 40? Well. Yeah. Dyma ni. Right, okay, level newydd. So, wyt ti eisiau fi just fel darllen yr enwau y levels allan? Yeah, go on. Right, mine are Race OF2, Obstacle Course, What Did It Cost? Everything. Laboratory, Space Mountain, Yuki's Adventure, Crystal Mountain, Get Hurled, The Leap of Faith Part 1 and Leap of Faith Part 2. Oh, Rooftops and Rooftops. Yeah. Parrying. O'n i gallu gweithio trwy nhw gyd, efe? Yeah. Just mynd trwy rester. Race OF. Sa'n siŵr beth mae OF yn sefyll am. Oh! Aha! Okay. Let's go. Oh, yeah. Morgan, Yeah? Oh my gosh. let go. So fi'n dal yn loadio, fi'n mwyn beth yw e, fi'n meddwl mae'n fel loop. Yeah. Yeah, loading screen yw e i fi. Oh, Fi ddim yeah. yn... Ti ddim mewn? Mae jyst yn dweud Mae- loading. Morgan, mae'n gripper ar y gwyneb. Oh, yeah. Fi ddim yn gwybod. Just grab o James. Fi ddim yn gwybod beth i ddweud. Mae jyst yn dweud loading i fi. Yeah, connecting to server i fi. Ydych chi yn y level eto? Yeah. O, ydych chi'n cael un arall? Fi'n meddwl just achos pan mae'n loadio, mae'n ddim yn gwybod pa server i roi fi mewn. Na, ie. Ti'n gallu gwahodd fi hefyd. Ti'n Owain. mewn e i ni? Ti'n like Ydw i- just grab o Fi jyst ar James' squeal. loading. Okay, bydd fi next to'i lobby a trio eto. Ydy pawb nôl mewn y lobby? Fi ddim. Na, fi ddim chwaith. Okay, right. Bydd fi'n just ail-greu y lobby te. Dwi yn ond yr lobby heb llwythio. Mae'n just flatland. Hwnnw ddim yn good. Host. Creating server. Okay. Invite friends. Shift tab. Alright, dwi di anfon invites. Diolch. Yeah, fi mewn. Fi'n mynd. Yeah. Nice. Mae fi dal yn dweud loading. O, na, wedi cicio fi nawr. Right, fi'n mynd i mynd mas. Os ti'n gallu danfon fi invite eto, Yeah. cau e lawr a wedyn neud e. Na, mae'n just gweithio heb y level Kieran, just yr host angen lawrlwytho fe.
apparently. Dwi'n hang ar loading screen. O, dwi'n meddwl. O, yn clywed. Rydym mewn y lobby nawr. Ie, fi'n y lobby hefyd. Hey. Ti'n gallu gwahodd fi eto? O? Sorry, just trio ffeindio ti ar friends list fi, wydde? Ti wedi mynd? Game, Dyna ti. game mic video? O, dyna ti. Sorry, just Cool. like scroll lawr. Yeah. Cool. Hey. Hey, di pawb mewn? Credu. Felly gweld 3 person, yeah. Nice. Okay, rwy'n gallu gweld pawb. Ie, dwi'n gael pawb. Yeah. Nice. Beth yw enw un hyn? Reese OF. Bach fel Takeshi's Castle neu beth. Tim bach fel Hey. Fall Guys yn dyw e? Gyda vibe yna. Yeah. Fe Sut ti'n... yn y byd ydyn ni'n gwneud hyn? Ti'n neud e drwy'n yr ochr o. Oh gosh. Ah! Oh, Reese mewn y lead. Hey. Oh, mae'n double layered. Oh no. Oh yes, i mae'r biff yn y byd. Oh. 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 Sut yn y byd ni'n gwneud yr un hyn? Na i'n like swingio neu rhywbeth. Oh, wow. Oh no! Just llithro them all lawr. Oh, come on. O, na. Oh. Mae hyn yn eitha galed. Ydy. Mae'n galed. Yeah. James, beth? I didn't cheat. Ah! Wel, fi'n fflingo fy hun trwy'n gyrra'r checkpoint. Oh. Oh. Beth yn y byd ni gwneud efo buckets rhaid?
Oh, finish line! Oh no! No! Right stuck! Right stuck in a truce! Dimeta! Help me! Morgan, help me! Okay. Right stuck in a truce! Na, mae fi'n ennill. Clear off. No! Oh nah, rhywun agor y drws. Hyn fel repeat o beth oedd digwydd tro diwetha. Yn y stream diwetha. Oh man. Literally, mae drws wedi cael af am roich. Na, rhywun agor yr un arall! Yr un i'r dde! Neud e eto. Yn stuck, fi ddim yn gallu neud e, o na. O na, It's getting come on. gweld fy mroich. Agor y drws i fi. Please. Oh. Yay! Yay. Diolch. O, fi'n mynd y ffordd anghywir. Yeah. Sorry. Sa'n ni'n respawn o, ni fi ddim yn siŵr beth oedd yn digwydd fan'na. Paid â bwrw fe i dot. Pwy di dynistio'r winners? Reis. Alright. So cool. Pwy oedd yr ennill byr te? James, wyt ti'n ennill? Yay. Sut ti'n gorffen y level hyn? Rwy'n angen gorffen e manually, rwy'n meddwl. Yay. Right, mae enw'r lefel hyn yn just obstacle course. Oh! What? O, nhw'n timed, rwy'n meddwl. O, fi'n cwmpa eto, fi'n mynd i gael siawns i codi. Oh, crap. Help me! Oh my god. Oh, come on. Come on. Ooh. Di helpu. That's brilliant. Mae'r platforms nhw'n timed, rwy'n meddwl. Oh no! Oh my gosh. Oh. No! Right. O na, fi'n mynd i cwmpa efo fi. So chi angen neidio, ond ddim... O, mae jyst yn bwnsio! Achos mae fel trampolin. Diolch am ail dan ysgrifio e-sports Rhys. Wee. Newyddion eitha cyffroes am e-sports yn Cymru ni hefyd. Mae trials cychwyn yn dydd Mawrth yma. So, ni'n mynd i dechrau ymarferion dydd Mawrth a wedyn ar ôl dolyg wedyn gobeithio bydd y tîm digon dda i dechrau yn yr actual cyngrair. Nice. So ma Rhys di dangos fi lluniau o'r builds, PC builds mae di neud ar gyfer y 6 sy'n mynd i neud e, a mae'n edrych yn neis. Fe gyda'r holl, tiwr yr fans sy'n goleo a... Nice. Ie. Fi rhaid fi rannu fe ar Discord ni achos mae'n werth gwylio. Ond beth sy'n gydyn yw gyda'r sefyllfa ar hyn o bryd, mae'n anebygol bydd nhw'n actually'n cael defnyddio, ar hyn o bryd bydd nhw'n chwarae o gatre pan maen nhw'n cyrraedd adre. Ie. So nhw'n mynd i gallu actually defnyddio nhw tan mae'r pethau'n wella. Ond mae dal yn cool, mae rhywbeth fel ysbrydolgar i nhw edrych ymlaen at os nhw'n cyrraedd y tîm a nhw'n chwarae'n dda. Oh god. My god. O na.
fi'n hype nawr, just... gyda ni popeth mewn lle. Y thing yw ddo, trio redeg Discord server gyda pobl ifanc. A wedyn, beth sy'n digwydd yw, mae kids ysgolion eraill yn trio ymuno, a ti fel, na, mae hwn specifically ar gyfer y tîm i gallu cyfathrebu. Yeah. Oh god. O na, fi dysgu gen ti y holl things. Esports recently bydd Joel a fi yna. Oh, good. Ooh. Good. Mae Ieuan wedi cynnig helpu os ni eisiau help, so bydd e fel... bydd e'n good, actually. Ac bydd angen bach o drefn. Oh yeah, oh right, okay, yeah, good. Abbreviations. No! Oh, na. Oh, pob tro. Wipe out! Nice. Oh, 6 Ryzen 5 2600, 616 gigs of RAM, GTX 1660 Super. Oh, nice. Oh, damn. Even pretty cool. Come on, get up. Oh, damn. Yes. Bullshit. Uh-oh. Hwna'n ti ydi, Rhys? Yr un coch. Oh, Jason! Oh, na. Oh, fi di... Hwna'n fine. Come on, get up. Yeah. No! Oh, na, pob tro fi'n mynd trio cyrraedd yr ailyn, fi'n cael ei daro. Damn. Oh, Jesus. Oh, come on. We got to need it. Yes. Oh, no! Oh, we're hitting challenging. Oh, mistimed. Oh. Go. Oh, damn. Oh, nah. Uh-oh. Hit them with that. Did he glanio out a blooming pole? Be sy'n annoying pan mae fel automatically'n bounsio pan ti'n glanio? Ti'n... Yeah. Go on. Oi, let go. No! Pull me up! Oh. Pull me up. Get in. Oh, Be oedd digwydd? A ti'n bwrw fe bad? Oedd fi'n about to cael ei dringo, a fe'n Rhys yn dod mewn, just fel pounce around o fi. Good! Oh, no. Oh, no. Ie, dwi ddim hoffi lefel hyn. No! Oh, Jesus! Mae'n kind of fel gripo ar y llawr yn syth pam ti ar y fel y thing cilch yna. Yeah. Kieran wedi dweud bit re-gyflym fyna. Yeah, pa bit fel y degfed waith neu'r un cyntaf. Oh dear. Flip. Oh, for fuck's sake, you stupid shitting wankstein game. Games?
No! God. Oh, no. Come on, Joel. Oh! Is it just well done? Oh! Mae Rhys di dweud, esgymysodwch fi. A Kieran di dweud, little angry. Just James yw e, mae gyda anger management issues. Potty Mae'r mouth. gêm yma wedi rhoi taflu fe. Oh! Yeah. Och, Och am I. Sugar. No! Oh, Yep. come on. Retreat Russia. Oh, sorry. Oh, no. I Right, I need... Oh, Oh dear. Oh no. Right, guys, right, you got right, right, me right. in. nah. Yeah, ni gallu, ni gallu. Oh, just set everything right go blind, really. O, fi'n poeni pam chi gyd yn neidio ar yr un pryd. Oh no! But I completely, Oh, flip. completely misjudged hwnna. Yeah. Oh. Oh, flip. Right, fi'n gadael ti mynd achos fi'n gwybod beth sy'n gwybod tro diwethaf gyda loads yn iawn. O, mae'r. Hwn yn falle defnyddio. Oh. Ffocin anodd. Yeah. Unwaith sy'n y sefyllfa yma, mae'n really anodd. Yeah, Mynd lan. but... Oh! Dwi'n cysau gaming. Acti ddim really, James. Oh, okay. Ti'n caru e? Level 1. Yes. Mae o'n... Oh, no. Oh, come on! Go on, go on, go on. Which did it? Oh, no. Oh! Mae 'na loads o momentum pryd ti'n trio neidio bant. Oes. Oh, what the f... Beth sy'n bod? Well, I mean, just sort of levitate o bant swing. Oh! Os ti'n bwrw e rhy galed, mae'n bounsio chi off. Yeah. Ah, os ti'n fel wneud run and jump. Oh! Oh my god! Rwy'n mor flin! No! Come on, up. No! Oh. Oh, no! Come on! Read Read that. safe try. Oh, beth yn y byd efo. Oh! Flip. Rwy fi'n ar yr un olaf just nawr hefyd. A rwy fi'n cwmpa bant. Na rwy methu cyrraedd fe. Oh, Joel. Oh. Oh, methu. Oh! Sorry, ti'n gallu tynnu fi lan? Ie, na i drio. Ni gyd yn mewn trwbl fan. Fi'n meddwl, os mae Owain yn gallu mynd lan a wedyn helpu gael na. Oh
on. Sugar! Wrong one. Fi'n gysau pam ti'n meddwl taw braich arall. O ti angen. O na, ie, fi O, wastad na. yn cymysgu. Yeah. Go. Oh. Na. O. Wel. Pob tro. Oh, flip. Gone. Come on, ni gallu gwneud hyn. Mae just a little swing set. Ydyn ni ddo? Ydyn ni? Iris. Yeah. Biff. O, momentum di difetha fi. Fi neidio, fi can rhaid mynd. Ti'n ar y gwaelod o fe. Yes, rhan ar top. Oh! Oh, this is bull. Yes! Rhan ar un Eileen. Die. Na. Oh no. O, ti'n jocan. Nes i bombsio bant. Oh, yes! Ti'n neud e? Rhan ar un trydydd. So, ydyn nhw'n meddwl ni gyd gallu respawn o'r bit ti nawr? Rwy'n meddwl. Yes! O, yes, Nice. diolch. Oh my O, god. diwedd. O, na, mae rhy gili fi gwmpa. Fi'n just bounsio off. O, gael fi hyn. Diolch yn fawr. Oh no! Oh my god! O, bob tro. Oh! O, na, nes i cael. Y bit bouncy ar ochr arall fi'n credu sy'n mynd yw'r bit anoddach. Yeah. Bit yma, chi jyst angen gripio kind of, mae'n hawdd. Oh, get up! Ydy... Oh, dyma ni. Tri yn neidio trwy nhw. Gofio bod yn perffaith. Oh! Y trydydd un sy'n... Yeah. Oh, you bastard. Oh! O, Flip. Let's go. Oh! Ah! Oh, this is the worst level I've ever played. Mae'n hwyl, beth ti'n dweud, James? Oh, come on. Ie, mae hyn yn galed. Rhys, a un ti jyst gyda fi off. O, sorry. Brilliant. Oh. O, breichus sy'n cael fi bron yn neud e. Come on. Hefyd os mae pobl yn trio... O, ti methu neiddio. Yes! I suppose gallu ti. Oh, nice one, Rhys. no. No, Sorry. Oh, this will become a thing. It's just wedi bod yn llinell o pobl just grab ar ei hun. Oes na botwm I redeg? Na. Nah, get off! Oh, what? Mm.
does dim button i redeg. Na, Ffodus. just see. Ti'n gallu, like, neidio. Bydd hwn yn... Kinda helpu. Oh, Penny. No! Oh. Beth os ti'n mynd fel na? So mae rhywun yn gallu blocio fe i'r gweddill mynd neibio. God. Is he needed just now? Oh, You're ti'n, like, headband tree. When they come up. right, you see Maru. Yeah, when they see. Yes, Morgan. Aw! Mae hwnna'n rhoi pen tost i fi sydd yn bach. Ah! Yeah. Yeah. Rwy'n credu mae'n neidio yn arafu chi lawr tipyn bach. Rhaid i redeg. Just cerdd. Oh! Yes! James. Oh. Go on, Morgan. Yeah! Yeah. Hyn yn Mae hwn yn edrych yn solid, though. Ah, Jesus. Oh. Oh my god. Nes ti dycio'n dda fan'na? Rwy'n fi'n, like, grab o'r clawr. Oh, no. Oh, flip. Oh na, fi rhaid nôl fan hyn. Ah, God damn. Oh, man. Hei, Rhys, os ti dal yn gwylio, I suppose mae'n dda i ti, achos gallech chi just bod yn yr ysgol yn defnyddio'r really fancy PCs na i chwarae fe o fan'na. No! Mae Rhys gyda monitor, fi ddim wedi gweld monitor mor llydan yn fy mywyd. Mae fe just fel yr holl desk is ridiculously massive. Mae'n edrych yn nice. Ond it just, yeah, mae'n huge. Nice. Jesus. Well, gen i defnyddio Surface Book 2 o adre, 49-inch ultra super wide. Oh, mae just yn hoffi dweud hynna, yn dwi e? Yeah. Oh, Rhys, ti'n gwneud e? Unrhyw beth mae'n gallu prynu, sy'n dweud big boy neu wide boy neu mawr. It's all over it. Damn! LG, nice. Nice. Fantastic. Oh, nice! Ni actually di pasio'r bit yna. Yay. Oh, na, Mae'n beth cool. nhw mi dydi hyn. Oh, Yeah, ma' 'na- mae'n fwy cyfforddus o adre. Nid hynny. Sut ni'n... Oh! Hey, nice one. Right, un nesa. Down rate level, dyna ni. yep. Down. Yeah, so nhw gyda cyfeiriad ni, mae'n ffain. Enw level hyn yw, what did it cost? Everything. Level objective. Press this button, it requires a special box, go on. Dwi'n cael loading screen. Oh. Be o'n dweud? Ti'n just... Mae'n edrych fel ti'n gwneud y thriller. Where's the special box go on? Wyt ti wedi llaeth mewn, James, neu? Na. Ydy pawb arall wedi? Yeah, fi Ie, fi mewn yna. Wyt ti eisiau trio ail ymuno, James? Os Fi'n Yeah, hoffi sure. cerddoriaeth y gêm yma. Fi'n stuck i gwyneb ti, ti'n dal gwyneb fi nawr, James. Fel, mae just rhywbeth. Revenge. Oh my Wyt ti eisiau god. fi Edrych ar hynna. Wyt ti eisiau fi aildechrau y lefel? Come on, Ah, baby. si eisiau, dwi'n mynd. Fi'n mynd am ti ar dro gyda fy wyneb.
Let me trio invite the ti, James. Beth fi'n marw gyda ti? Falle bydd hwnna'n helpu. O, fi methu marw achos ti'n dal arno fi. Let me die. Do you already accept our invite? I'm just loading screen. Ie, ges i hwnna tro diwetha, mae'n rubbish. Ni mewn. Okay, thank God. Angen ail Ti ddim yn bach. dal fi nawr. O, fi mas nawr. Right. Yeah, James yn glitched mewn y lobby hefyd. Okay. Right, bydd Shit, angen... I'll try a client, right? Bydd fi'n just ail creu y lobby ar invite ti. Coolio. Shifter. Dwi angen ail dechrau y thing yn coming dechrau hyn. Give me full flat. Great and stable game. Pa brechdan i cael? Beef. Ydy'n blasus. O ie. Mae gen i barbecue bourbon sauce arno fe. Oh, nice. Amazing. Okay, bourbon like the drink neu'r You biscuit. got the bourbon. Diod. Yeah, o'n i'n meddwl fan. It's fel crunch lan chocolate bourbon mewn barbecue sauce. Fel y chocolate biscuit. Ugh. Yuck. You have that now? Yeah. Man, ydyn cael... Fi mewn, ie. Ti angen invite arall, James? Ys coch na. Am a ti. Oh, mae'n loading eto. Oh, wow, edrych ar hwnna. Oh, God. Oh, jeez, mae hwnna'n anodd. Wyt ti'n mewn nawr, James, neu? Na, mae'n dal loading. Ah. Okay. Peli bach ein. Oh. Dyna ti. Let me, if I kick you, a wedyn I'll invite a ti. Oh, your connection lost. And Yeah, hyn yn my level hyn yn edrych yn like, insane. Yeah. Mae'n cael load thing mewn y corner, mae'n dal... Oes gen i ail anfon i'r invite. Yep. Just angen dal ar. Fi wedi cyrraedd dyma ni. Yeah. Connection lost, I was kicked from the game. Ar bydd fi trwy Ma'n invite ti hoffi ti eto. heddiw. James. Hmm? Oh! One moment. Un moment. Rwy'n kind of stuck ar big spinny barrel thing. Fi'n mynd i trio dal ar yn y T-Reese fi'n credu. Dyna gwell opsiwn. Wedi invite ti eto, James? No, I was kicked from the game. A ni'n just dweud hwnna pob tro nawr. Connection lost, I was kicked from the game. Trio ail dechrau eich client. Ymlaen. A nôl. Ymlaen. A nôl. Ymlaen. Achos mae rhaid ni cael y momentum os e, so... Oh, damn.
Okay, ni'n gwella fan hyn. Ac un arall. Boom. Un arall. Boom. Kind of bwrw fi ar y ffordd, ond nhw'n fine. Oh yeah! Yeah, No! Oh, baby! Triple. Oh baby, a triple. Baby! Oh, na. Na. Okay, dwi'n nôl mewn game. Cool. I invite James. No. Connecting to server. O, rwy'n lag just cyn I fi neidio yno fe. Eastwood Street yn dweud, cheers am hwnna morgs. Roedd Mrs yn sefyll tu ôl I fi, dim yn gwybod dim yn y monitor yn gwaith. Ha. Oh, Sorry. Sorry, bye. Fi roed ni siarad mewn code tro nesa. Oh, nice! Owain, go by! Sorry, fi jyst yn gwylio ti nawr. Fi ddim yn gwneud yn mynd I trio. Oh. Go on! Oh, ddim quite. Oh, Oh, mae'n blw fi pob tro. OK, ti heb adrodd y stori am sut nes I brynu e. Scan.co.uk yn cynnig PayPal credit, felly es I am 24 mis 0%. Cyfrif PayPal fi yn un busnes, ac felly dim PayPal credit, felly. PayPal wedi bilio fi 1,200. Oh no. Oh, that's nasty. That's nasty. Yn syth. Oh! Mae hwnna yn big hit fan'na. Big hit. Oof, yeah, hwnna'n... Oh, Jesus. Yeah. Ouch. Hyn yn gweithio, boys. Yn enwedig os ti ddim yn disgwyl e, mae hwnna'n massive sum yn diwe. Yeah. Oh. 15 dweud, James? Mae'n just hango connecting to server, dwi'n creu fe'n mynd I gweithio. Do you guys eisiau trio level arall te? Go on in. Mae ddim yn edrych fel ni'n neud rhy dda bit yma. O, ti di neud e o! Yeah! Scrap that. Ni'n gallu neud I off nawr. Sorry. Mae hwn yn briliant. Oh! Fi'n hoffi'r sŵn. Yeah, my suit are pretty cool. Oh, so mae'n smash at ti hefyd, mae'n crack. O, mae'n cool bod na panel sy'n dweud Siwper. Yeah. Mae'n touch and go, though. Oh! Oh, nes I arafu fi. Oh. So nhw'n meso gwmpas fan hyn, ydyn nhw. Os mae'n bwrw ti, mae'n property mas o fan'na. Yeah. Pound! Okay. Sorry, James. Ti eisiau just gwylio'r stream? Be? Ti just eisiau gwylio'r stream? Yeah, hang on. Fi'n... Commentary. Oh. Just gweld ti o fain. Sefyll I fyny a cael ei smasho. Pa'n gyda fi? You bugger! No! Oh no. Oh! Oh, rip hwnna'n lwcus. O! Symud, o, bod nhw'n symud y newid ar ôl hwnna. Oh, god. Oh, be? Oh, sugar, mae di new... Ie. Yeah, mae'n mynd fel digael. Mae'n... Baba. Mae'n mynd... Baba. Oh, damn. O, damn it! O, na, mae'n ar fi eto. Rhaid I almost fel aros ar y panel yna, dysgu'r patrwm neu rhythm, a wedyn mynd eto. So mae ddim yn da... Oh my god, oh. Hey James, mae gen I teimlad byddai level hyn yn like really, really pissio ti bant. Yeah, probably.
So probably good, bod ti ddim gallu chwarae. Yeah, Mae o arian yn yswedio nawr, James, pa ffain i. yeah, byw Aaron. Yeah, credu os bydd fi'n chwarae hefyd cyfals, like sway fit. Ie, fi'n credu. A so ni di dacelu bod ti Tourette's ydyn ni, so. Yeah, ti'n bach. O na, o na. Mae'ch controller yn survival I byw dydd arall. O, na fe. Na, dwi eisiau wedi anghofio fy controller. Mae'n Ie. coedion. Oh. Yay! Pwy sydd wedi bod i cinema coedion e? O, fi Dim loads fi. o weithiau. O, ni di byd meddwl. Na, yn ystod y cyfnod yma, fel. Oh, Oh, right. na. Na, right. Oh no. Mae di ail-agor nawr, es i nos Sadwrn. A weles, neithiwr, sori. A weles i Tenet. Yeah. Oh, hynny'n y new Ie. Chris Nolan ffilm ydy e? Ie, oedd e'n okay, actually. Oedd e'n... Mae e'n really weird a really confusing I raddau. Oh, O, bron cael e. Fi ddim eisiau cael fy... Na, allan fan hyn. Ydy Tenet fel, beth yw enw, yr un Dreams? Inception. Kind of. Ond tipyn bach yn wahanol. Mae... mae'n un o'r pethau yna. So ti really yn gallu trafod e heb roi y spoiler fe. Ond bydden ni yn dweud oedd e'n refreshing I gweld... O'n ni ddim wedi gweld yr actorion. Obviously Robert Pattinson gyda ei... Blymun... Beth oedd y vampire ffilm na fe? O'n ni wedi gweld e o'r blaen, ond oedd pawb arall... a Michael Caine hefyd, mae fe yna. oh Mae'n- Michael Caine, Wa- nice. Help me! Oedd pawb... oedd pawb arall neitha. Just like Pwy yw'r D&D ynddo fe? Beth oedd e mewn o'r blaen? Be oedd y prif actor? Fi ddim wedi gweld e mewn unrhyw beth arall. Ti'n gwybod? No. Sain siŵr. Wee! Oh no! Oh! Remember, really miss her. Remember nhw'n symud lan Fi ala? yn y tunnel, fi'n meddwl. Rwyt ti'n mynd mewn y tunnel? Be? Mae, Ie, fi di wneud e. Oh, yes. Mae eSports Reese yn dweud petai fi yn evil programmer, buaswn ni wedi raglennu'r safe olaf I fod ddim yn safe. Yeah. Oh, yeah, bydd hwnna'n blymyn good. Syniad da. Help me. Okay, interesting. Mae hyn... Oh, wow. Ydy hyn mynd ffordd arall? Oh, O, ni gallu symud e. Ffôn I mor agos fanna. Ni ar save point arall. Rwyf... Mae Pokeball fan hyn. Na, mae'n eich ti'n bach fel. Pam mae fy drws hwnna'n agor? Pa? Oes rhywbeth lan fyna, Rhys? O, ni angen cael hyn, rwy'n meddwl. Beth I draw fan hyn? Oh, saving. Oh. Wel, os ti'n neidio off nawr, siwr o fod bydd e'n gadael ti pasio. Right, rwy'n meddwl ni just wedi, like, literally glitcho past yr obstacle hwnna. Ti wedi colli dy fen. A treifi dim yn ar llaw. Sut yn y byd rwy'n methu cael lan fyna? Sut wyt ti wedi mynd fanna, guys? Ble o'i ti? Just neud your band. I'r bwys y Pokeball. Just neud your band. Okay.
O'n i eisiau trio neud e ffwr gywir. Rwy'n meddwl rwy'n ni'n glitcho. Sa'n siŵr. okay. Edrych mae recent O, stuff. dyna ti. O, Rhys. Mae hwnna'n edrych fel rhywbeth o fel ffilm horror. A barbed wire, mae rhywun di trio dianc. A maen nhw'n stuck. A maen ni jyst yn gwylio fe. Sy'n ffynnu. Yeah, alright. Sorry, boy. Ta-ra. Oh, mae PC James wedi crasho. Oh, get in. Alright, Fi wedi mynd trwy'r tunnel, mae'n rhywbeth fel, mae'n debyg i'r... Gofio sioe, beth oedd e, fel celebrities, angen ei siapau gwahanol mewn game show hyn. Oh, yeah. Ie, mae fel hynny nawr. Yeah, the wall, yeah. Yeah, I know. One. Yeah. Ar hwn yn class TV show. Oh, yeah. Yeah. Lli gweld e nawr. Oh na, fi'n stuck yn y wall nawr. Jesus. Mae pen fi just yn stuck yn y rotating thing. Wait, ble wyt ti? Oh na, mae'n ffain nawr. O'n i just jammed yn y twll. Mae'n ffain. Go on. Damn. Mae James wedi dweud bydd e'n nôl mewn munud. Mae'n sarsu cyfriad fe troi'n ôl arno. A bydd e'n just gwneud y dishes pryd mae'n aros. Digon teg. Nice. Oh. Hey. Fi wedi bod yn stuck i hynna, rwy'n tua 5 munud, fi'n gwrthod gadael fynd. I am determined. I will not surrender. Oh, I've been stuck in a while. There we go. Yay. Oh yes, fine, diolch, diolch yn fawr. Ydy rhaid ddim gwneud rhywbeth? No. O, ydy'r laser yn y neud? Na, mae'r laser ddim yn neud rhywbeth. Oh! Wel, Oh, mae'n y pale yn yr awyr. Mae'n fel pale ar rhaff yn yr awyr. Ti angen, like, trio dal fel. Oh! Oh! Fi ddim quite yn siŵr pa cyfeiriad ni fod yn mynd nawr. Ble chi nawr? Ble ti? O, ti'n Fi mynd y ffordd ar anghywir. fel rhyw ledge gyda lasers. Ti'n mynd y ffordd anghywir. Oh, so fi angen mynd lan fanna. Okay. Yeah. Fi yn y box. Okay. Oh, damn. Na fi a... O na beth! Oh, damn! Yeah, mae'n y pale yn y awyr. Ti angen, like... Dale. Dale. Okay. Cool though. Oh, yes! Ah. Go on, Morgan, ti'n gallu gwneud e? Yeah, fi'n gallu. Come on! Let's do this. Oh! Oh, wow! Ti'n trio swingio Centrifugal i'r force blwyddyn. fan in. Oh. Oh, and he... oh damn, just yn rhy agos. Yeah! Oh na, ni damn. angen cymryd y
O na, ni angen cymryd y blymyn box hyn efo ni. Habo. Dwi'n cario fe. Okay. Dwi'n mynd i trio blocio'r peli, so bydd yn bwnsio off fi. Diolch. Oh, wow. Ww! Fes ti'n cario pêl, wedyn mae hwnna'n fel blocker wedyn. O ie, fi dal arno un nawr, a fi'n jyst yn gythio nhw off. Nice. Tactic da. Ww. Achos bydd hwnna'n digon cryf i dal ti ar fi'n credu. Yeah. Yeah. Nice. Oh. Lle mae Rhys? Ydy e bell o flaen ni? Na, mae'n stuck mewn i'r Oh. wal hwnna. Mae'n gutting. Oh my god, guys, mae'n a cannon. Right, let's neidio mewn hyn ar un pryd. Yeah, okay. Morgan, just neidio bant edge. Okay. Alright. Let's Right. Oh, hang on. Yeah, let's Un, move dau, tri. Whee! Ah! Rwy'n cael ei cwtlan mewn yn y top. Beth ti'n fod wneud? Mae'n cannon. Okay. Oh, the glitch so fi'n bwnsio off. Yes, ni mewn! Oh! Oh, Beth ni'n gwneud efo hyn? Oh my gosh. Oh no! Oh my gosh. oh, Oh! yes! Oh, mae'n a platform fyna. Oh, skills fi ddim digon dda I wneud y trick. Yeah! Tynnu fi lan! Go on, please. Please. Oh, please. Bron, oh. Tynnu on. Morgan lan. Go on. Go on. Come on, Morgan. Fi'n trio. Alright, okay, actually, trio sy hun hefyd. Yeah! Yeah. Dyna'r box. Good. Angen cymryd i lawr fan hyn. Nôl i'r dechrau. Okay. Ac roi ar y button. Oh, Yay! class. Congrats, you did it. You win this level. Go have a little fun. Oh. Dwi'n mynd i troi mas mewn rhyw fel arcade neu rhywbeth. Oh, disco. Oh, wel, mae disco's wastad yn hwyl. Ah, yeah, disco. Disco, disco. Oh, hyn yn fel epilepsy yeah. warning, remefel. Nice. Whee! Disco, disco, disco. Fe ti just bouncio ar bethau ni? Yeah. Ni mewn disco race. Okay, rwy'n hwn yn... Gwybod pwy bydd yn hoffi hwn, fi ti? Rhys. Yeah. Mae'n stuck. Fi'n gwybod, dyna pam yn sad ydi e. Oh, drian. Right, nôl i'r lobby. Diolch am bod yn gyda lot o mynydd fan'na i ni, Rhys. Bwyta, oh. Good. Rwy'n meddwl efallai... Yuki's Adventure. Let's go ble mae James. Ydy James nôl arno? Nah. Oh, what did I press? Oh god! Ti'n drag o fi, no. Ah! Ni gyda môl fan hyn nawr. Dim ar bêl, neb yn gwybod dim ots.
Be fan hyn. Oh yeah, barrels of booze. Oh, no. Oh, nice. Diolch. Oh my gosh. Pa level ni'n mynd ar nesa, o? Oh yeah. The laboratory. Ooh. Dexter's Lab. Oh, we're having a class show. Yeah. Heidi? A Dexter. DD? DD, yeah, oedd hwnna fel nickname I oedd e. DD, yeah. No, DD oedd e, sorry. Ydy pawb mewn? Yeah. Yeah, fi mewn. Fi'n loading. Oh, Oh, see, mae wastad yn neud hynny. Oh, for God's sake. Oh, fi mewn. Oh, Thank ti yn? God. Yay! Oedd e just natural loading screen. Literally thing. rwy fi'n hanner eiliad o just gwasgu nôl i lobby. Oh, lwcus nes ti ddim. O! A dwylo fi ar fel cefn fi mewn sefyllfa odd. Sut fi'n stopio hwnna? Meddwl ti angen like gwasgu un o'r grab buttons a tri y symud e. Okay. Right, ni Diolch. bawb yn barod I enter our lab. Whee! The same thing we do every day, Pinky. Try and take over the world. Nah, Oh, pick bydd your o yn. brain. Yn angen symud hynna. Okay. Meddwl, yeah. Just Picking do turkey. carafid. For you, Pinky! Pinky and the brain. Pinky and the brain. One's an evil genius, the other's insane. Oh. Go on. Nawr yw'r amser. Bron. O, mae cwmpo allan. Okay. Ni'n ymladd dros fe. My mal. Oh, no. God, just angen rhoi o pale mewn i'r... Connect. Okay, whoa. Okay, un tro arall, a wedyn ti'n gallu roll. Yay! Yeah. Oh, down. Zoing. Sorry. Oh, un wrong. Ooh. It's my magnet symbol. Hey, brain, what do you want to do tonight? Ooh. The same thing we do every night, Pinky. Try to take over the world. Mae esports Rhys di roi hwn yn y chat. Fi ddim yn just yn dweud yr un peth doi waith. Right. A mae fi di roi'r holl thing. The Pinky and the Oh my brain, God, yes, yeah. Pinky and the brain. One is a genius, the other's insane. They're laboratory mice. The genes have been spiced. The Dinky, the Pinky, and the brain. Before each night is done, the plan will be Fi ddim yn gwybod y bit hwnna. So, I'm incremented with the dawning of the sun to take over the world. The Pinky and the brain is Pinky and the brain. The Twilight campaign is easy to explain. Yeah, sorry. Yay! But Right, did fi it. wedi cael yr pale. Fi wedi cael un o'r energy pills. Yeah. Oh, magnet. Mae'n edrych fel ni angen Fucking dau energy. lasers. Isha. Fi efo'r magnet nawr. Fi'n gweld lle roi da. Mae'n mas, ti'n gweld hwnna? Ie. Oh yeah, big sign gyda mag... Yeah. Just gollwng e. A wedyn, os ti'n gwasgu'r lever, falle bydd e'n pigo fe fyny. Ti'n mynd o fe law? Yeah. Good. Nice. Mae'n rhywbeth lan fanna. Mae'n y switch neu rhywbeth. Oh,
O! O, waw! Ni wedi cael ei gythio Hey, fanna. Rhys, wyt ti gallu, like, symud yr magnet draw fan hyn? Rwy'n meddwl ti angen dropper blymyn magnet hwnna, oherwydd hwnna ddim yn edrych yn gywir. Yeah. So rwy'n gallu neidio arno fe. O, ni'n mynd draw o ochr arall edrych. Hwna be roi fy bel on. O. Ie, symud yr thing draw fan hyn, so rwy'n gallu neidio arno fe. Surely ni angen neud rhywbeth arall nawr, te? Ie, rwy'n meddwl ni angen defnyddio hwnna i agor top o fel box hwnna. Rwy'n symud fi draw lan tu ôl. Y ffordd ar. A wedyn, rwy'n meddwl ni angen defnyddio'r magnet hyn i agor, like, mae'n edrych fel mae'n roof ar y glass box. Mae rhywbeth lan fanna, bendant, lan y top fan Ie, mae'n hyn. roof switch, so rwy'n mynd i troi hynna nawr. So mae'n edrych fel mae'n like... Ie, mynd o fe draw, swivel then. roof. Swing o fe draw. So on. Oh yeah, mae'n switch on my band am rhywbeth. Swing, swing. Keep going. O, bron yna. O, di hwnna'n... Okay. Oh, nice. Right. O, mae wedi agor y peth. Beth? Y roof ar yr glass box efo'r pale mewn. Okay. So ni gallu mynd ar pêl nawr. O, fi'n meddwl fi'n gwybod beth i wneud. Ydw i'n dyrru y magnet. Chi'n pigo fi fyny a wedyn fi'n gollwng fy hun mewn. Neu rhywbeth fel hynna. A tynnu'r pêl mas, neu? Ie, meddwl. Dwi'm yn siŵr. O, ie, dyna ni. Aha! Atgoffa fi fel portal hynna'n. Di magnet yn gweithio ar y bil? Os gen i'n neud hynna? Dim clem. Ie, falle. Yeah, please. Oh, shit, nice. Yeah. Nawr, no lan. Ble? A roi yn y cornel na, efe? No, Ie, ni angen ble rhoi oedd mewn e? y little peth in. Ie, draw yn y Ie. cornel. Ne, fan hyn ar bwys y drws. Yeah, I Ie, got ni it. angen Oh, rhoi mewn there. y peth. Yeah, you got it. Oh, Diane. Nice. Damn, boys. Good. Come on. A holl ffordd. Limbo. Mynd yn wrong. O, laser arall. O, ni'n gallu cerdded trwyddo fe, ddo. Huh. Gythio fe? O, oedden, mae'n dangos plate mae'n... O! Okay. Oh, wow. Oce, eisiau trio hwnna eto. Oce, ble ni... O, ti lan fyna. Hwnna'n cool. O, so ni'n lli symud e i roed ni rhywle arall. Ie. O, ni'n defnyddio'r laser fel helpu ni, mae fel targeter fi'n meddwl. Ydy. Ond, fi'n credu mae lot o pwynt Gallu bod mynd yn lan fan fyna, hynna. Rhys? Ie.
Oh, sorry, a little bit. Bad aim, gan fi. Ooh. Oops. Oops. Rwy'n ffeindio ti'n cael fel fwy o like launch os ti'n dal ei dwylo allan. Wyt ti'n gallu mynd mewn fan'na somehow? Oh! Ti drio. Mae rhaid i chi kind of dal ar rhywbeth, swingio lawr gyda un llaw sy'n ddim yn hawdd. Wel, ddim i fi anyway, but lle chi'n cael mwy o look. Sut ni'n mynd mewn? Rwy'n mae'n gwydir. Oh ie, ti methu. Oh god. Right, mae rhaid ni cael y pêl o ochr yna then, gynta. Ie, ni angen cael y pêl gynta. Ie, falle ni angen rhyw un yn gyntaf. Na, ddim yr un da, ni angen cael yr un i'r dde o'r un. So ni angen neud nhw mewn trefn. Go on, Rhys. Tawlu fe draw. Ei, Na, mae'n rhywbeth lan dim fan'na. fan'na. Ar ben y drws. Mae'n rhywbeth... There you go, there you go. Na, fan'na, just fan'na, Rhys. Dyna'n fine. Right. Taflu fi ar ben y drws, Rhys, os ti'n gallu. Mae'n edrych fel mae'n rhywbeth lan. O na, mae hwnna'n gwydyr hefyd, guys. Ie, mae'n edrych fel gyd yn nhw. Yeah, a Oh, switch. there we go. Iawn. Oh. Ar ben... Ah, hwnna ddim yn helpu, ie. Ie, beth sy'n lan fan'na? Mae yna switch, fan'na. Whee! Yeah, oh, mae'n like I ffwrdd o'r blwmin wal. O, be mae hynna'n neud? Hey! Oh, yes, mae dod o'r gwydyr off. Nice. So hwnna wedi Perfect. agor un yn nhw. So ni gallu cael y pêl hwnna, a I guess ni angen rhoi hwnna mewn yr rhif un, te? Ie. Ie. Na. Na. Na, na, ochr arall. Ni jyst yn paratoi. So, symud y laser. Ie. Da ni. Oops, sorry. Ti'n bach mas fan'na. Oh, nice, Rhys. Yn digon dda. Yeah, grab grab o'r o fe. pêl. A wedyn ni angen taflu ti efo'r pêl ar y platform rhif un. Yeah, so fi rhaid i ti dod lawr a rownd. A wedyn nawn ni symud hwn i platform arall. Oh, damn. Oh, ma. Dyna ni. O, bron fyna, bron. O na, Morgan, sorry. ni angen Yr un mynd arall, i'r yr un un, sorry. Aros, Rhys, Yeah, right. aros. Pidwch mynd yn y fe eto. Alright, nawr ti gallu. Whee! No! Oh, ti'n bloody pale! Ti'n gosod y pêl! Okay, sorry, ti di cael tro nawr. Mae'n neud e, so fi'n siŵr taflu'r bil, a wedyn... Flip. Ti'n mynd lan Right ar y diwedd, okay, sorry am hwnna. Oh, fi'n stuck nawr. Oh, na, fi'n stuck ar y thing. O na. O na. Ti'n iawn, Rhys. Ti angen taflu fe, myd e. Sorry, fi'n teimlo'n ofnadwy am gweiddi arno ti nawr. O, fi'n actually stuck yn y hyn. O, na. Just un coes dros dy fe. Mae hwnna'n bach yn diddorol. Mae'n just gwylio. Oh, flip! Na, sorry, mae rhywun gyda sgwiliau gwell na fi gorfod wneud hwn. Owen, ti eisiau wneud e?
Ie, bydd fi'n trio. Wel, Rhys bron cael e, rwy'n just gollwng e ar y... Ie, fi'n gwybod. Ond y thing yw, oedd gyda fe tactig gorau. Diolch. Taflu fe mid-flight, dyna'r thing. Go on, Rhys. Ond mae'n... So fe'n hawdd, ddo. Rwy ti'n, like, glanio arno fe, literally tro cyntaf, just nawr. Ti'n ddim gyda'r pêl. Oh, I see. So ti'n gallu dal y pêl, syniad da. Okay, yna'n good shout, actually. Let's go nap. Ie, fi'n mynd i trio dal e nawr. Yeah. Go on, I know. Go for it. Nice! Hey! Hwna yn union fel nes ti cynllunio. Da iawn. Ar un agor yr un Nawr I cael yr un ara. Nice. Oh, cool, okay. Cool, so ni'n gallu cael y pêl hwnna nawr. Dim siawns fi gyrraedd hwnna. Bron. Right, neidio hefyd. A gwynebu'r ffordd cywir ma hwnna'n helpu. Hey, gen i'r bêl. Ie, rwy'n meddwl. Right, so os fi'n gallu trio dal ti neu'r bêl nawr. Ydy e? Na, yr un yma. Rwy fi'n hwnna ble rwy'n y bêl yn. Ydy? Ie, rwy fi'n just grab y fe fan'na. Mae mwy na un Sure. bêl. Mae na fel 3. Ie! O ie, mae fe'n goleo. Ooh. No, O, edrych mae'n agor y massive gate fan'na. Ie. Ok, hyn yn diddorol. Ni angen mynd, like, ni angen neud i mewn i... Ti angen neud boop boop Ble boop. mae'r pêl fa? Trydydd pêl. Na, top left. Oh, ie. Whee! Ah! Oh no! Rwy'n fi'n overshoot o. Mae na platform arall ti angen neidio arno. So peidiwch mynd Go for right ar top o'r un aisle. Be? Mynd right ar top o'r un cyntaf, wedyn yr un aisle. Ie, nes i gorsh seithi. Hefyd. Sut ti fod wneud hwnna? O, rwy'n fi'n overshoot o eto. Rwy'n just mynd lan ar y top fe. Rwy'n ffeindio mae'n helpu os ti'n like, extendo eich breichiau. Right. Rwy just cyn mae'n flingo ti. Oh, that's a bone shot off. Oh, literally, rwy'n fi'n overshoot o literally yr un cyntaf. Oh, Huh. right, mae Rhys di dweud, right fi off, Rhys, esports Rhys, right fi off, gorfod gwneud PXE boot o'r 6 peiriant fori, fat fingers. O, gorfod, sorry, gorfod mae di, ti oed auto-type a gwasgu'r Ie. button mae'n nghywir. Okay. Nice. Boom. Wow, o'n nhw'n edrych yn really nice, Rhys, so edrych ymlaen at actually gallu bod yn lle ffisegol yr ysgol i gweld hwnna. O, right yn y blaen. Yeah.
Gweld ti Rhys, diolch am gwylio. Ta-ra. O fawr. Canol. Oh my god. Mae'n bwrw'r to nawr. Oh, flip! Beth yn y byd? Nes i cyrraedd y trydydd un a wedyn gor yn neud e. Ciao, mae gen i 48 pwynt channel, 20 pwynt ar ôl am shout-out Butter Royale. Yes, yn neud e. Butter Royale! Ei, mae update wedi digwydd i Butter Royale, so... Boys yn cael Ti'n cael y bil? Oh, lad. Mae'r bale yn Tottenham Hotspur. Wyt ti'n mynd reit ar draws, ie? Nice one. Oh! Beth? Sut wyt ti'n, like, flyo? Hey, nice one, Rhys. Hey, mae'r exit wedi agor. O, gwych. Whee! Nes i bwrw'r to. Roedd i cymryd allan. O, na. Like... Oh, god. Hey. Oh! Wyt ti just cael e? Dychmygu sy'n fel fall damage in game yn y beth fan. Chi jyst yn splatio mewn i'r wal. Yeah. Bydd hwnna'n good. Meg! Sut nes that yn mynd wrong? Oh my god. Oedd e fel proper cartoony hwnna, fe? Pan mae rhywun yn meddwl nhw'n gallu neidio dros cafon neu rhywbeth, a maen nhw just yn ffeili just ar y moment olaf. Roadrunner moment. Ti'n cael e nawr, Morgan. Ti'n gallu gwneud e? Yeah! Hey! Nice. Just defnyddio pen ti, symud e. Yeah. Use your head. Oh. Beth sy'n fan hyn nawr? Ti'n like drag beth yn y byd? Tynnu'r switches, maen nhw gyd yn switches mawr. Dwi'n credu. Ah, mae James no. Helo. Hey! Iawn, James? Iawn, ti? Yeah. Oh. Dwi'n like Star Wars. Ooh, platforms. Yeah, mae'n edrych fel Star Wars, ynddo Yeah. fe? Mae like, Inspired. puzzle laboratory. Edrych bach o Tron hefyd, hefo'r... Yeah. Ooh, Yeah. mae'n Cubes. letter S. Ar shiny things. Oh, Morgan, mynd i'r un dro fyna. Pain. Tu ôl ti, yr un... Yeah, dro fyna. Rwyfi... Na, i'r... Chwyth, yeah. Chwyth. Beth ti'n meddwl? Yr un i'r chwyth. O, ni gyd angen neud nhw'r un pryd. Na'r un hyn. Blaen fyna, Pam? mae'n llythyren. O, oce. Rwyfi'n grab yr un o'r un hwnna. O, diolch. Gadw fi cael un. Yeah. Ie, fi efo un hefyd. Lle ni fod roed e? Dwi'n rhoi'r pwysau Fi'n ymlaen siŵr. nawr, ddo. Fi ddim yn... Fi'n hoffi just cuddio a neud stuff a medyn kind of quietly surprise myself, ond mae'r pwysau o dweud na, chi'n gorfod cael llythyren. Just been dros y top nawr. Can't take it! Flip. Oh my Wel, mae god. gen fi S am subscribe i YnChwarae. Fi jyst angen ti am tan ysgrifio nawr.
Yeah. Okay, where is it? I'm a Denny cat. Ca? Ooh. Cardydd. I'm Cardydd. Cardydd. Ti'n cefnogi Cardydd wyt ti? Yeah, right on. I'm really aggressive. Sy'n gyda chwarae. S-cat. Go Morgan, ti cael hyn. Rhaid mae'n a button fan hyn. Ni angen gwasgu ond. Oh! Uh-oh. Get Oh, your nah. own back! Gunge! Flip. Oh, forget it. Sorry, fi ddim yn mynd i neud e, so just... Os rhaid i fi... Oh, fi rhaid i fi Wait, neud ble e. mae'r llythrannau ti wedi mynd? Oh, nhw wedi respawn o mewn fan'na. Oh, mae'r dan di mynd nôl. Oce, ni angen rhaid nhw yn y slot, fi'n meddwl. Ah, o, edrych o'r gun hyn. Right, wedi rhoi un fi mewn. Hey James, remember we're gallu invite ti? Os ti eisiau. No? Okay then. Oh, mae'n muted. Never mind. Beth yna? Wyt ti eisiau fi invite ti i'r game sy'n currently mynd ymlaen? Na, fi wedi trio. Ond mae just dim Yeah. i. Ah, Mae ddim yn launcher now, so... Not even launching now, so it's great. sad. Ti'n gallu ail install o fe? Probably, yeah, ond... Go on, Morgan. Flippin'. Oh, God. Just flopio dros yr console peth. Fi'n mynd i neud e! Na, fi ddim. Seriously, ti eisiau cael go? Oh! Chi'n sabotage eich gilydd. Fi ddim yn gallu dal yna fe, mae'n stuck. Oh, na, fi just yn wael yn y game yw e. Oh. Morgan, dyma'r eich, actually, rwy'n fi'n meddwl mae'n nhw'n llythyrannau. Oh! Mae wedi disappear. Oh, ti joga. Ie, ti jyst yn rhoi ei fi, ond ni jyst ddim eisiau ti tyllo. Rhoi fi trio neud e. So, jump, mae'n y skill! Fi'n cofio hwn ar y lefel cyntaf gyda'r craig yna, ni fel, pam chi'n neud e mor gyflym? Ble mae wedi mynd? Mae ddim... Mae ddim lan fyna. Na. Falle ni'n cymryd... Ydy di mynd eto? Yeah. Oh, oce. No. Mae rhaid rhoi e ar y thing, ie? Yeah. So mae gyda ni cut. Oops. Mae'n i just... Oh. Na. Falle mynd i respawn o mewn lle gwahanol. Oh, come on. No. Ydy e wedi glitcho? Oh, fe dyn hynna i gyd jyst i'n hynna, oh. Ydy e literally just wedi like glitcho trwy llawr a just... O, fi'n gysau hwnna. Fel peidiwch knocio dwywaith. Wait, Eitha let me try to item o find your, Let's see, human full flat, no clip.
console command. Wait, so I think I interfere on camera. Oh, some will work in multiplayer, some will not. Oh wel, Falle. Nah, dim byd. Oh, sad. Ah wel. Fourth field. Fanna. Methu mynd mewn. So ni bendant wedi checio pob un o'r rhain, ie? Yeah. Oh, dyma ni, free roam camera, nice. Revel mae literally just wedi, like, gollwng trwy'r blymyn llawr. O, oh, dim byd gwaith. That's gutting. Be o'n i wedi colli pa rhan o'r map? Mae... Rwy'n edrych o dan y map, mae just void. Mae just wedi, like, cwmpo. Oh, yeah, just It's just probably gone. despawn. Oh wel. Achos mae'n community made map, falle achos amlwg rhywun wedi creu, falle ddim wedi creu respawn, yeah. So falle ni just wedi colli. Right, beth os ni'n mynd lefel gwahanol? Yeah, hwnna'n so sad. Yeah, Mae- fa ddim. Mae'n drist, ond, you know. Mae loads, rhaid ni loads o, like, rooms arall ar y... Oh my god. Mae loads o rooms arall ar y lefel hyn. Maen nhw'n edrych yn mor cool. Ah wel, already. Your Game Boy's at the bottom of the sea. Paid a funny. Just get over it. Mae rhaid ni just symud ymlaen. Yeah. Oh! Right. Neu Rwy just- ail neud y lefel. Yeah, rwy just wedi dechrau load o checkpoints, so falle mae'n reseto. Falle. Wel, mae rhaid i fi fynd nawr, achos fi efo gwaith gyda bod efo fi, ond diolch am chwarae. Yeah. Iawn, Yeah. na, diolch Yeah, am rwy'n ymuno. really good i chwarae. Yeah. O, nhw'n Ie, fyny eto. na chwarae fy chi eto yn fi yn, nos da. Yeah, Yeah. nice Okay, one. Nos da. diolch, cael yn up. Nos da. Hwyl. O, rhaid i fi cael bledig lawr. Meddwl, ydyn nhw wedi... Oh, they haven't respawned. Oh, wait! Yr un... Rwy'n ni'n colli wedi respawno. Yeah? Yeah. Oh, no, brilliant. Good. Good. Oh! Get your own back. Sorry, os chi ddim wedi deall y reference na o blaen, so chi'n mynd i deall e tro'r ail tro. Oh god. Oh, fi'n stuck now. Wrong. Oh, na. Oh, na, fi ddim. Na, Oh. fi ddim. Oh, ydw i? Na, fi ddim. Fi just... Wel, hwnna'n problem, Rhys. Mae rai arall already mewn, ond nhw heb di triggero. Ah, brilliant. Hwnna'n sign, yeah. Yeah. Rip this level. O, ti'n gallu just pigo nhw fyny a roi nhw nôl lawr? Na, Na. rwy'n trio. Mae nhw'n sound yn y ground. Right, level arall, sad. Be ti'n meddwl yn Rhys a Owain o'r next-gen consoles? Pa'n sydd mwy apelgar i ti ar hyn o bryd? Probably a PS5, rwy'n meddwl. Yeah. Off, yeah.
prefer a PlayStation remember dros Xbox. Ie, same. Ie, yr un peth. Fydd os mae yna opsiwn rhwng y ddau, byddai wastad yn tueddu tuag at PS. Yeah. Just, yeah. Fi'n well gen i sut i'r Xbox yn edrych. Ie, mae design y PS5 bach yn random. Ie, suppose beth i rwy'n disgwyl yna. Na. Yeah, mae'r digital edition y PS5 yn edrych yn gwell. Ond, really eisiau disc drive. Ie, fi'n hoffi discs. Y thing yw, beth ti'n mynd i wneud pam ti'n mynd i CEX neu Cash Generator neu mae mates ti yn borrow ti game, you know, ti'n mynd... Yeah. Mi'n credu ma'n yn werth lot. Ie, mae'n fel... cael llyfr neu cael Kindle fi. Ie. Be? Cael disc neu... Yeah, okay, I see. Okay, yeah. Actual rhywbeth ti'n gallu cyffwrdd a scratcho neu... Yeah, exactly. Na, fi'n deall hynny. Ti'n gwybod beth o? Nes i... Mae yna game... O, diolch o. Oh, sorry, rwy'n ddim siŵr os wyt ti wedi leitho mewn neu rhywbeth, neu... O fi yn, ie. O'n i jyst yn siarad, o'n i ffeindio fe'n anodd i aml dasgio yn amlwg. Good o gyfer stream, though. So ie, nes i cofio game. Ydych chi'n nabod Blackwood Library, achos dyna'r llyfrgell byddech chi'n mynd i fel plentyn. Right, pan o'n i'n fel 90 mlwydd oed, o'ch chi'n gallu renti CD-ROMs a fel games a stuff. A mae 2 game o plentyndod fi'n cofio, sef Pink Panther Passport to Peril, oedd e fel point-and-click adventure game. A game arall oedd side-scrolling platformer, lle chi'n cath yma sy'n pirate, a chi just yn fel ymladd yn erbyn cwn a mae'n really piratey a lot o hwyl. A ni'n caru'r game yna, a fi wedi bod bach yn obsessed fel ar mission i YnChwarae fe, fel oedolyn. Yeah. Heddiw, mae'n abandonway, oedd e am ddim, a fi actually di ffeindio fe. Oh my god, fi ddim wedi cael cyfle i actually chwarae fe to, ond mae hwnna rhywbeth really, really special. Achos oedd gyda fel really fel cheesy voice acting, I'm gonna kill him. Neu rhywbeth really naff fel na, ond oedd hwnna'n neud e'n really dda. Yeah. Fi'n edrych ymlaen at chwarae hwnna rhywbwynt. Nice. Yn clo yw'r enw'r game os oes diddordeb ydych chi mewn really interesting 2D platformer o'r 90au. A mae yna, os chi'n edrych ar y link, mae yna fersiwn am ddim achos am band yn wewe. Just PC. Yeah, mae just .exe file. Mae Kieran wedi dweud bod e'n caru'r design o'r PS5. Ydy e? Diddorol, controversial. Well, rwy'n hoffi e, rwy'n meddwl mae'n really cool a futuristic. Yeah, mae'r disc yn edrych yn just tacked arno. Like a little lump. Fi just yn fans o'r game pethau sy'n really sturdy a ti ddim yn mynd i bod yn paranoid. Talu gymaint o arian am stuff, bod ti'n mynd i torri fe. I don't know, stuff sy'n edrych yn kind of fancy weithiau ddim wastad yn fel baby-proof. Ddim bod pob game console fod yn baby-proofed, ond mae kids fel arfer yn torri stuff fi, so fi bach yn fwy paranoid na the average human being. Oh yeah, oedd hwnna'n brick basically, oedd e just yn brick fel cube I suppose, so yeah. O, ni angen rhoi hwn ar fanna, Rhys, y bricks. Rwy'n hoffi'r... O na, ni ddim. Rwy'n hoffi'r design o'r... beth ni'n gael yr Xbox...
Series S. Right. Yeah, mae'r design yr un hwnna'n really nice. Oh! Ti angen grab o'r conveyor belt. Pa conveyor belt? I'ch ben. Oh, right, okay, yeah. Fi'n gweld e. Whee! Oops. Oh, mae just... Oh, what? I just wedi, like, gollwng. Yeah, pam na. Ie, fi ddim yn mynd digon uchel fi ddim yn credu. Yeah, mae'n shame bod like, yr Xbox One S, mae'n edrych fel really good deal. Ond, mae just, like, such downgrade o'r actual One X. It's like, is it worth it? Yeah. Hwna'n broblem yn dyw e. Yeah, ond bydd e ddim yn chwarae Xbox One X enhanced games. Yeah. Like, ti'n gwybod sut mae games for the Xbox One? Mae na fel 2 version. Mae na the Xbox One games, wedyn Xbox One X enhanced, like PS4 Pro enhanced. The One S ddim yn chwarae nhw fel yr Xbox One X enhanced version. Bydd nhw'n chwarae nhw fel y base Xbox One version. Which is a bit odd. Yeah. Beth ti'n neud? Oh, chi angen cael y pêl mewn y twll. Tynnu'r lever. Ydy e troi enough nawr? Fi'n credu oedd e. No, mae'n a little bit... Edrych yn oce i fi. Yeah. Mae'n exactly... Nice. Pull the lever! Fi yn? Lawr dim nôl ni. Okay, resec. Neu lan. O, ti angen dim fe lan. Ah, there we go. Oh, mae'n mor anlwgus. Okay, gwasgu reset. Oh, na. Page gwasgu reset. Na? Na, bydd hwn yn reset o'r, like, position, rwy'n meddwl. Oh, right. Ble mae'r pêl? O, dyna'r pêl. Okay. Trio. Ti'n dechrau weindo fi lan o bwy. Oh, no. Tell you what, rwy'n really hoffi'r design o'r Xbox One S, Xbox One X. Yeah. Yeah. Yes! Oh, yes! Nice, Reese. Yeah. Yeah, rwy'n hoffi'r un gwyn. Mae o'n... Wel, mae'n PS5 yn massive hefyd. Yeah. Yay, mae gen i cable. Mae rhaid ti cwestiynu, ddo. Oes gyda ti 4K TV bechgyn? Yeah. Neu ydi teulu chi? Owain. Wyt ti'n sylwi'r gwahaniaeth? Yeah. Ti yn? Yeah. Or if mae gen i, like, mae gen i'r PlayStation fi, yr un PlayStation 4 greiddiol, like, you know, the original. Ac, Yeah. like, rwy gallu gweld y difference rhwng hwnna a'r PS4 Pro. Nawr, mae brawd fi cael y PS4 Pro. A pryd mae hwnna'n plug mewn i fe, mae yn edrych quite different. Lot Ydy e? well. Just fwy sharp. Oh, nice. Mae'r cable arall probably trwy'r drws. Ie, mae trwy'r drws. Mae fan hyn. Nice. Ond fi ddim yn gwybod sut fi'n mynd i dalu gyda un llaw. Ie, neidio gyda llaw arall. Oh, flip! Oh. Sorry, pawb. Sorry. Literally eto.
O, beth ti'n yfed, Owain? Pepsi! Pepsi. Ie, mae'r cwrw heno te. Na, gwaith yn y bore fe. Cat iawn, cat iawn. Ie. Oh, God. Yr un llaw, ie. Oh, hello. Helo. O na, bots di symud. Oh no! O, Sut mae'r bocs wedi symud? ys modd i ni just agor e, fel. Na. Oh! Hyn o'n blymyn Minecraft Smoothstone texture. Na i fi'n dal e nawr. Hey. God's sake. Oops. Oh, yes, Reese! Oh na! No! Reese! I'm really... Stellar. Diolch. I'm fine. O na! Rhaid dal ar yn dyn. Right. Bydd os mae'n fwy o siamsawr. O na, na. Okay, forget it. Na i ddim trio hwnna. Go for it. Oh, that's the one. Dal. Oh my god! Dal. Yes, Reese! Yay! Yay! Ti'n rhywun? Wyt ti'n like di cwmpa bach? Yeah. Funny. Oh. Yay. Brilliant. Oh no! Sut na byd fi'n miss o hwnna? Oh, 50 hyn. O, chi angen neud raff I raff. A mae'n arog. Right, there you go. Oh! Oh, Bron. Prawn, yeah. Oh dear, oh dear. Oh. Oh, Reese, no! You've ruined my momentum. Oh! Just galw fi Tarzan. Mae'n button rwy'n fi angen gwasgu button ar ochr arall. A mae wedi troi ar Black yn barod, hyn. is he? Yeah. Credu ti'n gallu swing off. Oh, na ti'n... Oh, Oh, Reese, no! No! Ah! Oh no, dwi di... Ni eisiau neud e, just so fi gallu dweud, fi di neud e. Yay! Nice Gallu one. bod am edo. Yay. So yn fy mhen nawr, fi sydd wedi neud hwnna. Good.
Un bach, gyntaf. Oh, come on. Beth. Woo! Ah! Yeah, we're in that top. Oh my god. O, beth fi'n mynd i lan fan hyn? Fi ddim angen neud hwnna. Ti wedi golli'r botwm, sorry. Ti jyst mynd i Fy nôl i'r swing. Oh god. Oh, symud y free cam and symud blwmin... Symud fy blwmin cymeriad. Come on guys, gall gwneud e. Ah, la la la. Just angen grab her cogs. Yeah. Really? You don't say. You don't sure. Hei, beth ti'n meddwl am coedion te? Mae loads o busnesau newydd wedi agor. O'n i, y tro cyntaf nes i mynd mewn i'r fel y stryd fawr oedd rhywbeth fel, wel, penwythnos diwetha, neu wythnos diwetha rhywbryd, a oedd fel milkshake lle wedi agor ar y cornel. Ti'n gwybod ble mae'r charity shop yna ger HSBC? Fel gyferbyn o hwnna ar y cornel, mae hwnna nawr milkshake. Yeah. Yeah. Nice. Yeah. Hefyd, mae yna fel bistro cafe thing right yn y canol. Ddim yn cofio'r enw. Ond oedd fel 3 neu 4 busnes yng yr stryd fawr. Ni fel, oh my god. Yeah, hwnna yw e. How many couches are there? I need to catch you still out. Aros i fi. Yes. Dwi'n mynd e. Oh! O, iawn! Rhaid fi'n neud off yma. Okay, beth yw'r cynllun fan hyn, guys? Ah! Oh, just chill ar. Hey, beth ti'n gwneud efo'r sofa fi? Na! Bash! Oh damn. Where's the cog there though? Okay. Right, remember ni angen, like, grab a rhino, just slide all out. Yeah. Candy cane. Mae ddim candy though, ond... Yeah. Ah, dwi wedi cael un fi bloody caught. Look at me, can't you see? I'm in a world of pure imagination. Do do do. Do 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 do. If you wanna live in paradise. Oh god, come on.
Yeah! Woo! Ooh. Oh no, I need it. So doing it trail. Yeah, okay, sorry. Oh, that. Go on, guys. Gall gwneud e. Yes, Morgan! Yeah. Oh, hwnna'n satisfying yn dyw e. Yeah. Oh. Go on, Rhys. Yes, Rhys! Right, ni yn rhoi cnau yn y thing yna nawr. So ni'n mynd i'r top o goeden yma. Oh, yeah. Dringo, dringo, dringo y coeden. You have to put the level on right to the option, you know, your resets. Yeah, mae hwn yn nice. I was reading like the initial reset. Oh, sorry, Morgan. Yeah. Iawn. O, mae fi wneud yn jump naid yna. Jump naid. Beth fi'n siarad am? Jump naid! God, colli'r plot na. Jump night. Jump naid. Guys, ti ddim wedi trio'r jump naid? July 17. Be? Wow. July 17. Oh, yeah. Ar y peth, ar scroll. Oh, yeah, July. Yn dro. Perhaps yna pryd rwy'n creu y lefel. Sa'n siŵr. Fe gael check o. Dim siŵr chwaith. Oh, mamma mia. Fe'n check yna. Human fall flat. Store page. Yeah, 2016. 22nd of July, 2016. 26 July, 100%. Weird. Oh, nee, Roman numerals fi yn Oh, go on, Morgan. Oh! Oh! Ah, dear. Oh, nice one, oh. Just angen cael ei nôl nawr. At least talu fe. Oh. No. Yeah. Beth ti'n gwneud am un arall? Oh, yeah. Go on. Oh! Oh, bron. Yeah. Pw, bron iawn. Yes. Os ewch ti'n dal, bod yn barod i dal e, Rhys, just rhag ofyn bod e'n taflu fe'n rhywbeth. Oh! Ie, so os ni ar y ochr yma, ti ar y ochr arall, so os mae fe'n fflingo fe, ni yn lle dda i fel just trio dal e. Oh! Dal ar, dal ar, dal ar. Yes. Oh, nah. Skills. Oh! Oh! Nice. Yeah. Go on, oh. Yay. Oh! Jeez, he's so low. Whee! Oh, ni'n neud fel raft ni. Oh, ni gallu like, dewis beth ni'n mynd Dawnsio. mewn. Rwy'n mynd mewn dumpster. Fi eisiau raft. Ni eisiau mynd ar un un then? Na, un unigol. Un unigol, ie. Ni just redig lawr y tŵ. Oh! Rwy'n mynd mewn criw. Okay. Oh, I'm in dumpster. Morgan team raft.
Okay. Wel, bynnag yw e. O, dam! Oh no! Okay, fi Rwy'n angen cwympo neidio bant hi yr nôl. edge. Achos fi ddim eisiau mynd just neidio lawr. Okay. Okay, there we O go. na! Rwy'n mynd nawr! O na! Fi o dan e! Rhys, by fi'n gwffio cwch lawr i ti. Ie, fi o dan e. Oh my gosh, mae'r cwch yn... Oh, mae'n Drwg. dweud you did it. Diolch am chwarae. Ti'n mynd jump i'r criw? Ie. O, paidwch mynd trwy'r exit mor gan eto. Okay, na i ddim. Bydd e ddim yn deg arno chi. Okay, sorry. Cwch yn dod. Ni gwylio chi lawr. God, os chi'n gallu bwrw fi ar y diwedd. Achos, wel, mae cymeryd fi'n crash dummy. So, mae fe'n ffain. Wow. Nes i'n misol ti? Ie, nes i just clip o pen fi wrth i fi mynd. Go on in, o. Whee! Na i mynd right yn y canol, so ti'n gorfod bwrw fi. Right on! Mae cymryd y punch. Mae cymryd fi'n gyda chin arno fe, achos cymryd y punches. Congrats, you did it. Yay! Oh, we've had a really good level. We've been hoffi hynna. Awn ni trwy then, so mae fe'n gorffen yn go Beth sy'n iawn. fan hyn? O, beth di lan fan hyn ars funud? O? Grisiau. Okay. Ond falle ti'n neidio off i'r diwedd gorffen e. O, wait, mae'n fel dyn. O, mae'n anreg lan. O, mae anreg! O! Aros i fi. Easter egg. Rwy eisiau dod dan. A mae'n dyn fel neu rhywbeth. Pio arno ti, basically. Ah, damn. O, ie. Rat, neis. O, ie. Nice. Beth ni'n gwneud efo'r anreg hyn? Hey. Good. Oh, wel, oedd hwnna'n lot o hwyl. Yeah. Ready, yeah. Ni di lot o levels fanna. Diolch Owain am, lawrlwytho nhw I gyd, so ni'n chwarae. Faint ys ar ôl o'r fel community modded fel levels? Rwy fi'n lawrlwytho fel 12 o nhw. So, Wow. ni'n cael quite a few. So, mae gyda ni session arall yn bendant, yn y dyfodol rhywbryd. Yeah. Trwy'r. Ah, cool. Definitely. Cool. Oh, mae'n cerddoriaeth yma neud fi eisiau casgu hefyd. Mae'n really fel chilled a ymlaciol. Cwmpo trwy'r cymylau. So, amser gwely pawb, nos da. Yeah. Diolch am gwylio pawb. A bydd ni'n gweld ti yn y stream nesaf. Hwyl! Hwyl, ta-ra. Toro.